สวัสดีท่านผู้ชมแฟนข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องข่าวออนไลน์หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารต่างๆจากทางเราได้ทางเว็บไซต์ www.garmeungchumchon.com ทาง Facebook Fanpage การเมืองชุมชนและทาง YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel นายปราโมททองกุลชรผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนและนายกสมาคมสื่อมวลชนส่งเสริมพระพุทธศาสนาและสังคมทีมผู้สื่อข่าวสำนักข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนผมภัยจิตเดชะฤกษ์ดำเนินรายการท่านผู้ชมครับข่าวประจำคลิปวันนี้เป็นข่าวด่วนซึ่งได้รับข้อมูลมาจากคุณวิโรจน์คำชมพูผู้สื่อข่าวสำนักข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนที่ประจำในประเทศสหรัฐอเมริกาได้แจ้งข้อมูลสถานการณ์ไฟป่าที่กำลังโหมไหม้ล้อมเมืองนครลอสแอนเจลิสครับทางสำนักข่าวกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนก็ได้เสิร์ชหาข้อมูลและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจากสำนักข่าวต่างประเทศอีกด้วยซึ่งทางช่อง Live Now from Fox นะครับก็ได้ทำการไลฟ์สดในเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าต่างๆทางผมก็ได้มีการประมวลข้อมูลต่างๆอัปเดตทั้งหมดนะครับเอามาให้กระชับที่สุดเพื่อให้ท่านผู้ชมของเราได้รับทราบกันในวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนับพันคนกำลังทำการต่อสู้ดับไฟป่าอย่างน้อย 4 จุดที่นครลอสแอนเจลิสของแคลิฟอร์เนียจุดแรกที่ไฟปะทุขึ้นในเขตพาริเซดในวันที่ 7 มกราคม 2568 ขณะนี้ได้ลุกลามกินพื้นที่ป่าไปแล้วถึง 2,950 กว่าเอเคอร์มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว5 รายด้วยกันส่วนผู้บาดเจ็บนั้นยังไม่มียอดแจ้งเข้ามาโดยพายุไฟป่านี้ได้โหมหนักรอบนครลอสแอนเจลิสซึ่งทำให้ควบคุมไม่ได้อันเนื่องมาจากมีความเร็วกระแสลมสูงถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงเป็นเหตุทำให้ไฟลุกลามออกไปอย่างรวดเร็วไหม้ทั้งพื้นที่ป่าและอาคารบ้านเรือนประชาชนทางนครลอสแอนเจลิสได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินขึ้นทันทีพร้อมทั้งอพยพประชากรนับแสนคนออกจากพื้นที่ไปแล้วและยังประกาศขอความช่วยเหลือออกไปยังประเทศต่างๆอีกด้วยซึ่งท่านผู้ชมครับเปลวเพลิงนั้นลุกท่วมท้องฟ้าคล้ายๆกับในภาพยนตร์อย่างนั้นกันเลยเป็นที่น่ากลัวพี่น้องประชาชนคนไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะครับหากพบข่าวนี้หรือต้องการความช่วยเหลือในการประสานงานในด้านใดๆท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ทางสำนักข่าวกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนยินดีที่จะประสานงานให้ความช่วยเหลือต่อทุกๆท่านครับYou are watching our continuing coverage of that big breaking news out of California. You have been looking at images at the scene here. This huge fire, 700 acres plus in the Pacific Palisades. This is an area that is right in around LA. It's a little bit north of Santa Monica, if you're familiar with the LA geography. And look at this. Tons of smoke. You have something like 20,000 people who have been asked to leave their homes tonight. Not far from downtown Los Angeles, you have some 15,000 people who do not have power. And look at this. Stunning images coming into us with this windstorm that has been forecast. This is live here, I'm being told. A live image of Los Angeles. This forecast of this windstorm over the last 24, 48 hours. You've heard emergency officials saying they have been trying to get ready. They are working to open shelters for the thousands of people who have been evacuated here in LA. I want to get now, as you look, another live shot here. You see that now. The sky is dark. That is not because it is getting dark. That is because of all the smoke that is blanketing the horizon in Los Angeles there. Those thick clouds that have now drifted over downtown LA. You saw from our meteorologist there from our sister station at KMBC that they can see those clouds of smoke from the satellite, essentially, from the radar, basically.
Good evening, I'm Nora O'Donnell. I want to begin tonight with an emergency situation developing in Southern California. An explosive fire burning out of control, and it is being fueled by a life-threatening windstorm. These powerful Santa Ana winds with hurricane force gusts as high as 80 miles per hour and climbing. Now, that is combined with what's been an 8-month dry season and hardly any rain. Firefighters are now dealing with blowtorch conditions. The Palisades fire has exploded in just hours to, listen to this, more than 1,200 acres. That's according to CAL FIRE. So this fast-moving wildfire broke out today, prompting evacuations in the Pacific Palisades. That is a neighborhood of multi-million-dollar homes in West Los Angeles. CBS's Jonathan Vigliotti leads us off from the scene with the latest developments. Dramatic and chaotic. In just 20 minutes, this fast-moving wildfire exploded from 10 to 200 acres, pushed by ferocious winds. This is a spot fire started by embers. This home is going to go up in flames. There are not firefighters around here. They're simply stretched too thin. You can't even see through the smoke. This entire mountainside is covered in flames. The wind pushing them up to 50 feet into the sky. This neighborhood under threat right now, at least 5 homes destroyed, and you've got people in panic as they're trying to evacuate. Come on, guys! That included our crew. We gotta go! As thousands evacuated, there was gridlock and frustration near the iconic Sunset Boulevard and Pacific Coast Highway. I'm just trying to go save a man's life. Many had to abandon their cars to flee. There's a lot of fire right there. That's why the people coming. Firefighters call this the worst-case scenario. Hurricane-force wind gusts pushing flames into bone-dry brush. I mean, just look how much has changed in just a couple minutes. CBS Los Angeles reporter Amanda Starantino was on the balcony of a multi-million-dollar mansion. The heat is coming right against you. The smoke is billowing towards us. You can see this fire burning behind us right now. My colleague Carter Evans lives in one neighborhood under threat. I'm in the back of this home trying to help the firefighters here. They asked me for help because he couldn't get over the gate. So I'm trying to get the flames out. I'm at the end of the hose. Looks like we got most of this hillside. Southern California has seen back-to-back-to-back fires. This one just 10 miles away from last month's fire in Malibu. In November, fire destroyed more than 200 structures 30 miles north of here in Ventura County. Large planes are now using the Pacific Ocean to scoop up water, a valiant attempt to fight these fast-moving and ever-worsening flames. The fires in California right now, devastating. Here's the reason why. We have 2 extreme events that are coming together at the same time. For one, this area has not had any substantial rain since last spring. Through the summer and the fall months, they've had just over a trace of rainfall. That's less than a millimeter of rain. And typically in the fall months, they would get 3 to 4 inches. That's about 10 centimeters of rainfall to put an end to the wildfire season in the summer before the Santa Ana season comes into effect. And that just didn't happen. And now they're dealing with an extreme Santa Ana wind event where wind gusts have reached close to 100 miles per hour. That's like 160 kilometer per hour winds. Typically, a Santa Ana wind event may see wind gusts up to about 60, 80 miles per hour. So this is pretty extreme. And it's because of an incredibly strong low pressure center that's sitting just south of California, helping to funnel that hot, dry air from the desert all the way out towards the coast. And as it drops down through the mountains, it actually speeds up and dries out. So the relative humidity there is incredibly low. The ground and the vegetation is incredibly dry. And now you add incredibly strong winds and an ignition source, and you've got a recipe for disaster. So wind warnings are still in place. However, we're anticipating the winds to continue to die down throughout the day, but it will be a gradual dying down. As we head into Thursday, we're anticipating a much lighter winds, about half the winds expected. So some relief in terms of winds, but in terms of how dry it is, we have no significant rain in the forecast for California, at least for a week. It's not until next Friday that there's the potential for rain, and that's still a long way away. ครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเนื่องจากอากาศค่อนข้างแห้งแล้งนะครับสำหรับบ้านเมืองเราส่วนต่างประเทศนั้นไฟป่าก็ค่อนข้างรุนแรงอันเกิดจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงกระแสโลกร้อนที่เกิดขึ้นขอขอบคุณคุณวิโรจน์คำชมพูผู้สื่อข่าวประจำประเทศสหรัฐอเมริกาผมไพจิตรเดชะฤกษ์ดำเนินรายการสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านครับ